Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩ mũthenyanĩ wa Wakatatũ, matukũ 17, mwai wa mbee, mwakanĩ wa 2023, nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ngũtandĩe o tondũ tũkũmbanĩisye mesanĩ yitũ ya maũvoo. Woni waku no ũtũtũmĩe nambanĩ ya 23915, kana ũthi vaya mũtandaonĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩthĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda, ũla ũkũkũetea vilingi wa maũvoo kwa nzĩa ya meko. Maũvoo o tondũ tũkũmbanĩisye kwa ũkuvĩ nĩ ta ũũ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo Musyoka kwasya eĩkala ngwatanĩonĩ ya Azimio ona yaema ũmũnenga lingilia. Penina Malonza kũkũlya Akenya methĩwe na wũmĩĩsyo na silikalĩ ya Kenya Kwanza. Mũsumbĩ William Ruto kwasya ona ũneenany'a wake na Martha Koome walewa no wĩsa kũendeea. Na Maliti easya thĩna wa kĩw'ũ Masakũ ũkathela mĩao yeekĩwa kũsũvĩa mĩlatĩ ya kĩw'ũ. Vilingi wa maũvoo. Maũvoo kwa ũliku. Ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka yu easya kana ngwatanĩo ya Azimio yalea ũmũnenga lingilia ya kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ na tikiti wa ngwatanĩo ĩsu ũsakwaninĩ wa 2027, akaendeea kwĩkala Azimio nũndũ ena mũĩkĩĩo na ngwatanĩo ĩsu. Aineena na kĩsese kĩmwe kya maũvoo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, mũnini ũũ wa mũsumbĩ wa tene ĩngĩ nũthingĩlĩĩile kana ũsakwani mũnene ũkĩte nĩ ĩvinda ĩseo yake ya kũkũkitĩa ũsumbĩ wa savalĩ ya kelĩ ĩtina wake kwĩtya mwakanĩ wa 2007 na kũka namba itatũ. Joseph Kĩtheka ena maũvoo mbeange. Ĩtina wa kwĩtha aendee na ũthingĩla kana akeethĩwa ĩleveni kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ tũendete wa 2027, mũtongoi ũũ wa Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, nĩumbũla kana we eendeea kwĩtha ngwatanĩonĩ ya Azimio na vai na ũaanĩku o na ũmwe. Like now we are in Azimio la Umoja One Kenya coalition. I believe in it. If people run away from it, it is not Kalonzo Musyoka who is changing, but them. I think the majority of Kenyans know that although this has been taken against me when I once said that I'll be a fool or something to that effect, right? Yes. Because those remarks were made at that particular time, taking into consideration the environment, the political environment. But now, as you have heard me say, we have a bit of time to resolve these things so that we know before the end of 2024. I've actually said this before. In 2024, when the next contest will be defined in 2024. So we must be very clear. Let us now go to the negotiating table and agree between ourselves. At least we have a coalition, and I believe in that coalition. And I'll do everything I can to sustain the unity of Azimio la Umoja One Kenya. Aineena na kĩsese kĩmwe kya maũvoo vaa Kenya kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, Kalonzo nĩumbũla kana ona ngwatanĩo ĩĩ ya Azimio yalea ũmũsakũa ta ũũ waĩlĩte kũkĩlya kĩvevelo kya ngwatanĩo ĩsu, we ndakauma Azimio na aendee kwĩkala vo kũtũa nĩ kenda kũĩkĩĩthya ũũmwe wa ngwatanĩo ĩĩ. We cannot wait and begin to haggle at the end who is going to be the flag bearer. This has to be settled now. Will you leave if it is not you who is the flag bearer? No, will you leave the coalition? We can only deal with that. I don't think so. I believe in this coalition. Ona ũu wĩ o vo, Kalonzo nĩwaweta kana yĩĩ ti ĩvinda yake ya mbee kwĩtya kĩvĩla kĩĩ, aiweta ta wakĩtatie ĩngĩ mwakanĩ wa 2007, na yu nũkwona we ĩvinda yake ta ĩvikie etye ĩngĩ nĩ kenda kũtangĩĩa nthĩ ĩĩ ya Kenya. If you live in this country and do, you will know that this is the time for this Kalonzo Musyoka to give it a second trial after 2007. We haven't brought to a conclusion what happened in 2022. The country has not healed from what happened. This problem of stolen elections every so often is unacceptable. Kalonzo aitetea ĩtambya yake ya vu ĩtina ya kwĩtha aitangaasa kũũngama o kĩvĩla kĩĩ, na ĩtina aivĩndũka ĩngĩ, aisyoka ĩngĩ aikwata mbau Raila Odinga. Nĩwaweta kana yĩthaa yĩ ngenda yake ona vanini, ĩndĩ nĩ wendo wa nthĩ ĩĩ, vala ũsakũani wa 2017 woonie avĩtye wendi wa nthĩ ĩĩ mbee, vamwe na mũuo wa nthĩ ĩĩ ya Kenya, ĩtina wa kwĩtha nthĩ ĩĩ yakũsĩĩie wanangĩko mwingĩ wa kwasya mathayũ ũsakũaninĩ wa 2007, ĩla kĩla mũtongoi weekũnie kĩthũi na kũweta ta waĩlĩte kũũngama. Ĩndĩ we ona kwĩtha atanewa mwanya wa kwĩtha e mũnini wa Raila ĩngĩ ũsakũani ũsu ũnavĩtie, we nĩweetĩkĩlile na eeka kĩla ũtonya kũtetheesya ngwatanĩo ĩsu ya Azimio kwosa kĩvĩla kĩĩ kya ũpresident, ĩtina wa president ũla wekalile kĩvĩla na yu ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta, na ũla nĩwe chairman wa ngwatanĩo ĩsu ya Azimio kwona Raila nowe waĩlĩte ũmũtiĩa ũtongoi, vala namo anyanya ala wekwatĩtye evo Musalia Mudavadi na spika wa mbunge nene Moses Wetangula, namo kũamũa ũkwatana na President William Ruto, vala ũndũ ũũ kwake waĩ mũito mũno na kwĩka ũtwi ũsu. My brother Raila Odinga and myself had agreed in 2017 that whether we won or lost, the next election, whether we won or lost, he was going to support me for the next in 2022. We were very clear. Okay. But that then, circumstances then changed, necessitating Raila Odinga's candidature. And you can imagine how awkward, on what kind of awkward position I found myself in. That's why I said we will go to the ballot. I thought of what happened in 2007, okay, at some stage. And I realized if I run now, this is according to the consultations. By the way, we've been very consultative. When you talk of Kalonzo Musyoka, I want you to know behind me and my candidature are millions of Kenyans. And I need to consult them every step of the way. A lot of them felt, yeah, don't allow a situation where you run to the ballot, the country blows up again, you get blamed that, like happened in 2007. That informed the decision to say, okay, okay, if this is it, let me now unconditionally support my brother Raila Odinga and my sister Martha Karua. This was a transition election. Uhuru Kenyatta It was always going to be a transition election. No, no, no. I mean, the next election, if William Ruto would want to run again, okay, will not be a transition election. But after that, in 2032, assuming he wins, which is difficult, because I see him strictly being a one-term president. Joseph Kitheka, ngĩlivoti vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Tũisonga na mbee, minista wa ngwatanĩo ya nthĩ sya umĩlonĩ wa sua na isio ila nũmũ Penina Malonza nĩwaweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩyendee na kũkitana na wambatu wa ngalama ya mĩkalĩle na ĩla ĩvinyĩĩte ene nthĩ, vala wakũlya ene nthĩ kũmĩĩsya na kũnenga silikalĩ ĩvinda vamwe na kũmĩkwata mbau no kana kũkwatanĩa ũsũngĩo wa mĩtũkĩ wa wambatu wa ngalama sya mĩkalĩle. Penina aweta kĩĩ kavindanĩ kala weethĩwa na ndambũka wodinĩ ya Kĩsasĩ kĩsionĩ kya Mosa, Kitui Rural, kauntinĩ ya Kitui, kũnyaĩĩkya lĩu wa ũtethyo kwĩ ene nthĩ. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Minista wa ngwatanĩo sya nthĩ sya umĩlonĩ wa sua na isio ila nũmũ Penina Malonza nĩwaweta kana Mũsumbĩ William Ruto vamwe na silikalĩ yake nĩmaendee na kũthĩnĩkĩa ngalama sya mĩkalĩle ila ivinyĩĩte ene nthĩ mũno, vala wakũlya ene nthĩ kũmĩanĩsya nasyo na kũnenga silikalĩ ĩvinda kavindanĩ kaa yĩendee na kũkitana na wambatu wa mĩkalĩle. Penina aweta kĩĩ sokonĩ wa Mosa ũla wĩ Kitui Rural kavindanĩ kala ũkũnyaĩĩkasya lĩu wa ũtethyo. Nũndũ yu twĩsĩsya tũkethĩa ethĩwa nĩ syana sitũ ti maandĩke, ethĩwa nĩ uchumi ũnaĩ thĩnanĩ, nĩ lasima tĩkũne wĩa wĩse kwĩthĩa ethĩwa nĩ kĩtaũ nĩkyakwaa na nĩkyauma vu mũvesa. Kana nata? Penina nũendee na kũkũnĩa maleve silikalĩ ya Kenya Kwanza, vala waweta ta ĩnengete Akamba aingĩ myanya ya ũtongoi, ayenda mbaĩ ya Mũkamba kũkwata mbau mawalany'o ma silikalĩ. Kitui mũnanengiwe minista ũkwĩtwa Penina Malonza, ti wĩkũũngamĩte va? Mũnanengwe PS ũkwĩtwa Jonathan Mwende. Mũtũnanengwe minista ũngĩ ũkwĩtwa Alfred Mutua, paya Masaku. Tũnanengwe PS ũkwĩtwa Veronica Ndula, Masaku. Tũnanengwe PS ũkwĩtwa Terry Maika, Makueni. Tũnanengwe Commissioner Karo, Makueni. Commissioner Mũthama, Masaku. Commissioner Benedict Muasya, paa kwitũ Kitui. Ono RC, Regional Commissioner wa Ilovi, nĩ mwana witũ wĩtawa Katee, paa Kitui. Nĩmwĩw'a andũ tũnengete ivĩla? Nĩ kenda mũndũ ndakakũkenge, nenda mũndũ alike kuma Kenyatta kũvikĩa Moi, kũvikĩa mũndũ ũkwĩtwa Kĩvakĩ, ũratũnenge ivĩla sya lulu. Ũendai na ngũĩ. Ĩngĩ nĩwaweta mĩlatĩ ya maendeeo ĩtwaĩĩswe nĩ silikalĩ nene vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba na mũno kauntinĩ ya Kitui ĩna ũtethyo mũnene kwĩ ene nthĩ na mũno kũkita na amwe wa kĩw'ũ vaa kauntinĩ ya Kitui na ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwa ũnene. Lakini ndinanenge William Samoei Ruto kura mbingĩ ome, ukweli nũwetawa kwĩ mũthenya, nĩ mwene ndikengana. Tamũthimia ta kuvano. Mbaitũ nĩ savalĩ yũkĩte ome, tũikamũthimia ta kundo. Na mwenda nĩkĩte kũthaũa andũ makwa. Ayu nĩw'o mamũkama ng'ombe, na mamũkũna ndata, nĩkauma ia. Mwenda nĩkĩte kũthaũa. Mwĩtha wa mũsumbĩ ũkakuta yu ũvangĩte kũka kũu, mwamwona mwĩ wa mũsumbĩ, ithyĩ nĩtũnakosie, ĩndĩ tĩvu ĩmwe. Mũkwate maendeeo, kana nata? Ithyĩ nĩmũnenge support serikali ya William Samoei Ruto. Mbaitũ, nĩwendeea vai ũndũ ũngĩ mũmĩkwata, mĩkwate nini kwĩthĩa lĩu. Mĩkwate nini kwĩthĩa nũtũnengie syana sitũ. Mĩkwate nini kwĩthĩa nĩtĩkwenda maendeeo. Tũĩve ta nthĩ ila ingĩ. O na wĩ o vo, minista nĩwaweta kana mũvĩa wake nũkwĩthĩa ũinengana ũtethyo kwĩ ene nthĩ ala manavikie na kwanangĩkwa nĩ nyũmba syoo ĩvindanĩ ya mbua ya El Nino. Ũmwe mbesa thũkũmĩte ndakĩtalĩ. Inyw'ĩ mwendeew'a ũmaadamu nĩ kũthũkũmwa. Na mwasya nasyũkiswe nũũ? William Samoei Ruto ekĩie milioni 250 sindange sya ũmaadamu ĩtheve na tĩiwe kĩw'ũ. Kĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũsumbĩ William Ruto yu easya ala manaleanile na mũvango wake wa kũendeesya ũneenany'a na mũnene wa makoani Martha Koome na maspika ma mbunge ti aĩkĩĩku na ta maendeesye ũlũsani. Ruto aineenea Molema Endebess kauntinĩ ya Trans Nzoia nũleanile na ũneeni kuma kwĩ ndongoi imwe sya ũlei iimũkũlya Koome aekane na ũneenany'a nake ĩũlũ wa ũlũsani, ayongeleela kwasya kana nĩkĩkwongeleela kwelelũkya koti. Ruto ĩngĩ nĩwasya ona vailyĩ ũu, ũneenany'a ũũ nũkũendeew'a ũndũ ũnavangĩtwe. Kennedy Mũlinge ena maũvoo mbeange. Ama namna gani? Aineenea kauntinĩ ya Trans Nzoia, President William Ruto nĩwaweta ala meũleana na ĩtambya yake ya kũtwaĩsya ũneenany'a na Chief Justice Martha Koome ya kũlaanĩsya mũvĩa wa koti vaa nthĩ ya Kenya ta mate na ũw'o ĩtambyanĩ yoo ya kũtetea mũvĩa ũũ ũla manaĩaa tovanĩĩwe kũvinyĩĩwa nĩ President Ruto. Mimi nimekubali kwa heshima, nitaketi chini na viongozi wa mahakama, nitaketi chini na viongozi wa bunge, tutatue hii matatizo, ndio maendeleo ya Kenya iende mbele. Tunaelewana? Sasa tena, mimi nasikia mtu ya kitendawili amesema ati tusiongee. Sasa mimi nashangaa hii dunia. Ai. Si mimi niliongea na yeye juzi? Wakati alikuwa analalamika na ati mambo ya sijui nini. Si niliongea na yeye? Mbona hataki mimi niongee na wengine? Kwani Kenya ni yake peke yake? Ah, wache hiyo mchezo. Ruto aumbũla ala meũleana na ĩtambya yĩĩ ta mavanĩĩe kũsesea alũsani na angangany'a ala matethekeaa kotinĩ kũu aithokya ũneenany'a ũũ wake na CJ Koome kũendeea. Na unajua hawa watu matapeli wameenda kutafuta viongozi wengine ndio wawe watetezi wao. So these people, those who are opposed to any conversation amongst Kenyan institutions so that we can sort out the challenges that face development in our country are the ones that have been recruited by the cartels, by the crooks, by the saboteurs, so that they can continue to benefit to the disadvantage of the people of Kenya. And we want to tell them, shame on them. Wewe ni kiongozi wa aina gani unaenda kuungana na wakora na wezi ati kusabotage maendeleo ya Kenya? Wewe hata hufai kuongoza hata zizi la ng'ombe. Bure kabisa. Na mimi nataka niwahakikishie wakora na matapeli na wafisadi, mambo yao ni matatu. Simple. Ama ni aje? Eh? Either wahame Kenya, ama tuwapeleke jela, ama Ndongoi ya ũlei Raila Odinga na atongoi angĩ ma ngalĩko yake methĩĩtwe maikosoa President Ruto kwa kĩla manaweta ta ĩtambya yake ya kwenda kũvinyĩĩa mũvĩa ũũ wa koti. Ũneeninĩ wake wa oyu mĩtũkĩ, Odinga aileana na ĩtambya ĩla CJ Koome ũnawetie ta ũkwosa kũvanĩĩa ũneenany'a wa kũlainisha mũvĩa ũũ wa koti e mwamba na President Ruto. Please, Madam Martha Koome, don't compromise the independence of the judiciary by going to bed with the executive. There's nothing to be discussed between you and the executive. Just give an order that the judicial rulings must be respected by everybody, including the President of Kenya. Nthĩnĩ wa ũneenany'a wake na andĩki ma maũvoo kyumwanĩ kĩĩ, CJ Koome nũnaumbũlile ta ũminĩte kũandĩkĩa President William Ruto valũa wĩ mwanya wa kwenda mekale nthĩ kwona nzĩa ĩla mbĩthĩanu na mbaĩlu ya kũsũvĩa mũvĩa ũũ wa koti ũla nthĩnĩ wa syumwa ilĩ mbĩtu President William Ruto wĩthĩĩtwe wĩtatwa ũtũmĩka kumya nzeve mĩvango yake ya kwaĩlya ũkwati wa nthĩ ya Kenya, vala katĩ wa makoani manene ala me mbee wa koti ĩĩ me yĩla ya kwenda kũũngamwa kwa ĩtambya ya kũtila athũkũmi mũvathi wa nyũmba kana housing levy, kũthũkũmĩthw'a kwa kĩnandũ kya ũiiti kya Social Health Insurance Fund, kũũngamw'a wĩanĩ kwa Chief Administrative Secretaries kana ma CAS, na oyu mĩtũkĩ ya kũsiĩĩa kwongelwa kwa ndĩvi sya NSSF. Program ya universal health ambayo itasaidia mwananchi awe hana pesa ya kulipa NHIF alipiwe na serikali. Program ambayo itawezesha nyinyi tuwapunguzie kutoka 500 mpaka 300. Iendelee, isiendelee? Sasa wale watu wako huko mahakamani watuambie, waliuliza nani? Sijui kama tunaelewana. Hii ndio public participation. Hawa ndio wenye Kenya. Si nyinyi ndio kusema? Ama namna gani? Kwani Kenya ni ya nani? Si ni ya wananchi wa Kenya? Na katiba inasema the people of Kenya are sovereign. Si mumesikia mambo ya affordable housing? Si tulikubaliana tupange ajira ya hawa vijana? Hiyo program tunasukuma iende mbele. Kuna watu wanasema ati hiyo program isiendelee. Mnataka hiyo program iendelee ama isiendelee? Nyinyi vijana mko tayari kufanya kazi? Kama wewe si architect, si utafanya hata ya mkono? Kama wewe si quantity surveyor, si utafanya hata ya plumber? Kama wewe si mtu ya kufanya kwa site, si uende hata kwa kampuni ya kutengeneza chuma, ama ile ya kutengeneza simiti, ama hata ukuwe transporter peke yake hapo, tanboy ya kutransport hii vitu ifike huko kwa soko. Ama namna gani jameni? Tuko pamoja? Mnasema tupange hii kazi ama tusipange? Ndilivoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Na tũithi ngalĩkonĩ sya Matũngũlũ kauntinĩ ya Masaku, Engineer Francis Maliti, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa nzama yĩ mwanya ĩla yĩendee kwosa mawoni na mawendekethyo ma mwene nthĩ ĩũlũ wa maũndũ ma walany'o ma kwaĩlya ũkwati wa kĩw'ũ kauntinĩ ya Masaku, nĩwasya ethĩwa mĩlati ya kĩw'ũ kauntinĩ ya Masaku nĩkwĩthĩwa na mĩao na mĩtalatala na mawalany'o maĩlu, thĩna wa kĩw'ũ nũtonya kũoleka isionĩ syonthe sya Masaku, mĩvango ĩla ĩkatũmĩka myaka 20 yũkĩte. Maliti vamwe na atongoi kũya Matũngũlũ nĩmenda ene nthĩ kũsũvĩa nthongo sya kĩw'ũ o vamwe na mĩlati yonthe ya kĩw'ũ no kana yĩthĩwe ĩtonya ũmatethya kwa ilungu yĩngĩ yũkĩte. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Kwĩanana na Engineer Francis Maliti nĩ kana ũneenany'a ũla wĩendee nĩ wa kwĩkĩa mĩao ĩtonya kwaĩlya ũthũkũmi na mũno mũno maũndũnĩ makonetye kĩw'ũ kaũndĩnĩ ya Masaku, no kana kũete mĩao ĩtonya ũsũvĩa malĩ ya mwene nthĩ, kwĩthwa aingĩ mosaa malĩ ya mwene nthĩ mokonĩ moo na kũmĩtũmĩa kana kũsiĩĩa ene nthĩ kũlika malĩnĩ ĩno syĩvo ndovoi na masilanga katĩ wa maũndũ angĩ. Mĩao ĩsu yĩthwa ne ya kũhakikisha kana vala vena ĩla twĩtaa water resource, kwa mfano, na nĩenda ũnengana example ya silanga. Vai mũndũ ũtonya kũ-encroach. Kũ-encroach, nĩtũendete kũndũ kũmwe, ta yu tũnaendie kũndũ kũmwe kwĩtawa ward wa Mũthetheni. Tethĩa silanga yenzĩtwe ĩvinda ya ũkoloni, yasyoka yavukũwa ĩ kaũntĩ ya Masaku. Andũ nĩmekũĩma nginya makaĩma vau silanga. Teekĩa mwĩao wĩsa kwĩthĩa vai mũndũ ũĩma mbaka aĩme vaa ĩ silanga. Nũndũ mwĩao ũsu ũkandefine kana ũkaweta nĩ kyaũ mũndũ atũla, kana e kũu, nĩ kyaũ waĩle kwĩkwa. Tũatĩĩe mwĩao ũsu. Kwĩ kũndũ kũngĩ tenzie ndovoi, na ngavana wĩnzie, ngavana Wavinya wĩnzie ndovoi. Lakini amina kwĩnza ndovoi, Mũsee ayasya, "Ũkai mwenze ndovoi vaa kwakwa, kĩw'ũ kĩyoneka." Na kĩw'ũ kĩĩ nye kyauma ngũnenga andũ ene nthĩ, ngũmanenga wĩthĩe meũnyw'a vate thĩna. Lakini kĩw'ũ kyamina kuma ũu, we, mũsee ayasya, "Paa mũndũ nĩsa kwonela vaa kwakwa. Mũndũ kinya kĩtheka kwakwa no kĩlũnda, nũndũ nĩkĩtreat ta trespass." Yu nĩwĩsĩ mũndũ ũsu wombĩa ene nthĩ kĩw'ũ. Kĩla ene nthĩ mendeka mũno mũno nĩ kũsũvĩa nthongo sya kĩw'ũ, na ila sietae kĩw'ũ isionĩ kĩvathũkany'o na syĩthĩĩtwe itũmĩka naĩ kana kwanangwa, kwĩvo kũlikya maũndũ ma nĩma kana kũvanda mĩtĩ nthongonĩ ithi sya kĩw'ũ na kũete mũnyao. Kũla kwĩ maia, kwĩ maia methĩawa me kĩw'ũ throughout. Kũu nakw'o kwaĩle ũprotectiwa. Ona ĩmbwa ĩ kwaku, nĩtũũseũvya mwĩao ũkwasya ĩ, ona ĩmbwa ĩ kwaku, vau waĩle ũvatũmĩa ata? Nũndũ yĩia yĩu yĩ kwaku, lakini yĩ vata mũno kwa ona kĩlomita 5 kuma kwaku, kũndũ kwa itheka ingĩ, na noyo maia asu nomo machargeaa mboo ila te nza. Kwĩ syĩndũ syĩtawa water catchment areas, nĩ lasima tũinenge ndaĩa, kana riparian lands. Syĩndũ isu mwene nthĩ tũekanĩasya nũndũ wa kwĩthĩa ĩla twaĩma ku, ona twĩthaa twambĩĩa ũlinda silanga na tũitũnga kĩw'ũ, tũitũnga mũthanga kũu silanganĩ. Kya mwiso, Matũngũlũ twĩna kũndũ kwenziwe silanga nĩ gavana wa mbee na wa kelĩ ũendee na ĩnza. Na in most cases wĩthĩlaa tũina public land. Twĩendaa kwĩw'a na mwene kĩsio anenge silikalĩ vandũ na inewa tii. Lakini ĩtina baadaye, amina ũtewa tii mekete ũvĩndũka. Ũkethĩla ĩmambĩĩa ũveta mwene nthĩ kĩw'ũ, ona masukulu, ona sivitalĩ. Mĩvango ĩla yĩ vo nthĩnĩ wa nzama ĩno yĩ mwanya ya kũlũnga maũndũ ma kĩw'ũ nĩ ya myaka mbee wa 20. Kwĩthĩwa mĩvango mingĩ ya kĩw'ũ ĩtonya ũkua ĩvinda yĩasa kumana na ilovia mbingĩ ila itũmĩkaa kũseũvya kana kwaĩlya mĩlati ya kĩw'ũ. Plan ĩla tũũmũnenga, nũndũ master plan ndĩthwaa yĩ ya mwaka ũmwe, myaka 2 kana myaka 5, tĩseũvya plan ya myaka 20. Wĩsa kwĩthĩa ona ngavana wĩsa kũka wa ngavana wa katatũ, wĩsa kũka after 10 years. Aoka oosa, nũkwĩthĩa ve kĩndũ kyaseũviw'e, wĩthĩe nĩwene Kyeleni, vaa ve sila, vaĩlenzwa ndovoi, kana nĩvaĩlenzwa silanga, na ndyaaĩnzwa, kwoou akambĩĩsya straight away. O ta ũu ĩngĩ na mwene nthĩ nĩmakũlw'a kũsũvĩa mĩlati ya kĩw'ũ ĩla yetetwe kwa mĩtũkĩ kũtethya ene nthĩ, kwĩthĩwa mingĩ ĩkwamaa nĩ kumana na mĩtũmĩle mĩthũku na ene nthĩ kũtiwa thĩnanĩ. Ene nthĩ twĩna jukumu ya ũsũvĩa syĩndũ ila syetwe nĩ county. Yu twĩna example nzeo ya Ng'alalia Water Project. Gavana nookie ekĩa mbesa mbingĩ, aete kĩw'ũ nginya Tala, na kavi kĩw'ũ kyavika o Tala andũ maimina o mwai ũmwe. Ene nthĩ matonyanga pipes. Ĩsu nĩ asala nene mũno ĩnaendie Masakũ, na yu tũendee na ũthĩna. Nĩasya ĩla gavana waseũvya kĩw'ũ ndaendaa nakyo kĩtiĩwa mwene nthĩ ala me vaa. Na ndimanyaa kana andũ ala manaetie mathĩna asu ĩmwe, lakini tũendee na ũsisya, na nĩngwenda ũassure mwene nthĩ wa Tala, andũ ala manatũmĩaa kĩw'ũ kya Ng'alalia, nĩtwĩkalaa nthĩ ta community. Nĩkyo kĩtumi mbohoo mbingĩ syanangĩkie na syaa mbesa iiseũvĩthya, nũndũ kĩw'ũ kĩnatonyawa na kĩitiwa kĩtĩkĩte. Lakini yu kĩw'ũ kĩĩ kĩkaũngamĩwa nĩ county government, nĩithoosya, o na ĩmwe ĩkathooasya mĩtũngi 3 10, kana ĩkathooasya mĩtũngi o 4 10, kana ĩkathooasya o silingi 5. Kĩntha kĩ kĩseo nũndũ kĩla mbohoo yanangĩka, kĩw'ũ kĩkendaa kĩtonya kũkwata mbesa ikĩseũvya, na mwene nthĩ ayeka ũthĩna mũno. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, kũvikĩa vau twamba kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye twĩũkũlya ndũkathi vaasa. Ũvanga wĩsandaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ? Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ ĩmwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'ie nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kota, ngetha ndinyukaa. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani kwa yĩkĩawa mindonĩ? Osa na ile uye, nakola. Waondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Kwĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya andũ aima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna wa ivavaĩ wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩna mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyoo. Nĩũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethĩiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ Wasya wa Mũĩmi. Wasya wa Mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Aingĩ nĩmaĩkĩĩaa kana nĩ kana wĩsĩthĩa nĩweeka saving kana waia mbesa, no nginya ũkesa ĩthĩa ũthũkũmaa mawĩa ala manene ta mabiasara kana makambuninĩ. Lakini no kũkwĩa aiee, ti ũu. We nĩwĩsĩ wĩa waku ũla ũthũkũmaa, ta vaya kĩvandanĩ kũtoa manyanya, sukuma, maalu? Nĩwĩsĩ kana wĩa ũsu nũtonya ũkũkĩlya kuma vaya nthĩ ũkesĩthĩa nĩwavikie o vala wendeeaw'a? Kwa asu na angĩ maingĩ, komana nakwa Manyanga kana Kelĩtu ka Makueni kĩla mũthenya kuma wa kwambĩlĩĩlya nginya wa katano, kuma mwendonĩ wa saa 4 mũvaka mwendonĩ wa saa 7, nthĩnĩ wa Ndumbũli, vaa Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũtongoi FM nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Nĩ kalivũ ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ kenda tũsonge na mbee. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya ene imanyĩsyo sya kĩũvundi Masakũ, Collins Kĩtaka, nĩwakũlya asyai ala amanyĩw'a moo mataneeĩka nesa mũtianinĩ wa KCSE mwaka mũvĩtu na kũkwata grade sya kũmatwaa imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ, matwae syana isu imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi nĩ kana maendee na masomo moo. Kĩtaka aelesya kana imanyĩsyo ta ii sya ũvundi nĩsyĩkũtetheesya amanyĩw'a asu kũkwata ũtũĩka ũla waĩlĩte wa kũkwata mawĩa vaa nthĩ ya Kenya. Daniel Mwongela nũkũtũeleanja. Ĩtina wa amanyĩw'a mbee wa 500,000 ala manekalĩile mũtiani wa KCSE mwakanĩ mũvĩtũku, kwĩtha matanakwata grade ila syendekaa kũlika imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ kana university. Yu director wa ngwatanĩo ya ene imanyĩsyo sya kĩũvundi, Collins Kitaka, ndaneenea sukulunĩ wa kĩũvundi wa Mũmbũnĩ, nĩwakũlya asyai malekye syana syoo ilike imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi nĩ kenda kũkwata ũtũĩka ũla waĩlĩte. Ndyasya kwa andũ ala matanaa manage kũthi university, ala ma choose course sya TVET, nĩ kenda wĩthĩe nĩmakwata skills sya kwĩtetheesya. TVET kana ũvoya ujuzi kana skills. Nĩasya nĩmwĩsĩ nthĩ yitũ nĩkwenda andũ aingĩ ma maujuzi, na novo mũndũ ũtonya ũkwata nzĩa ya kũandĩkwa ũkeyandĩka. Kwoou ndonya urge syana sitũ ala matanaa manage kũthi university maikekale nthĩ mũsyĩ mone maisha moo ta mavika mwisho, nĩndĩ mambĩĩa, na meambĩĩa na colleges nĩ mbingĩ. Tambĩĩe na ĩno ya Mũmbũnĩ Engineering and Driving School, ila si registered nĩ silikalĩ katika ministry ĩsu ya Technical and Vocational Training, na nũndũ nĩ registered, me allowed kũ train different skills. Ũngĩ nĩwaweta kana ve na vata wa amanyĩw'a onthe kwĩthĩwa na maũtũĩka me kĩvathũkany'o ta ũtwai wa ngalĩ na masomo ma kombyũta, nĩ kenda kũtonya kũendeea na masomo na kũendeea na ũmantha mawĩa. Kĩngĩ, kwa ala angĩ ona asu ma qualify university, ve skills still mo need mwĩthi university, no mo learn driving. Ũteleva license nĩ a necessity. These days, ti ĩla yaĩ ya mũndũ. Kĩla mũndũ ũkũ need driving license, nĩ kana ĩthĩwe ũkanengwa ngalĩ, no ũtwae. Ona wĩ university, no ũtwae. Kwoou nasya, ona ala meũthi university, meona mwanya wa ĩsĩla college ta ii makakwata license. Still, ala angĩ no mesĩla kũu makakwata course, short courses ta ĩndĩ isu sya computer na IT, isu short courses ũtonya ĩka ũenda university. Kwoou kyakwa nendo urge syana ikekale mũsyĩ. Na asyai mwĩkalile syana mũsyĩ. Nũndũ mwekala syana mũsyĩ, wa encourage kĩndũ kĩthũku, wambĩĩa ũtua kĩndũ kĩthũku. Kana kau ke vu mũsyĩ, kekala ke idle, kate na skill, kate na ũndũ wa kwĩka, kaeka esilya maovu, na kaeka esilya syĩndũ itonya ũkatethya, na syĩndũ ila itonya ũtethya me ku mũsyĩ imwe nĩ ila nthũku, kwosa syĩndũ syene, angĩ kwambĩa o ananga mbũsĩ sitũ maumya kĩthangathĩ, nũndũ no ũndũ mekwĩka. Kwoou nĩasya asyai, syana ti syete twae, ti twae college syonthe, vaikatiwe kana mũsyĩ, nĩ kenda wĩthĩe vai kana kate na ujuzi. Kala kate na university kembwa na ujuzi, na nĩ Kenya yitũ yĩmbwa yathi nesa nesa na mbee. Nĩ mwolooto ũla waweta ta ũendanĩtye na walany'o mweũ wa kĩsomo wa CBC, ũla ũtonyethya amanyĩw'a kũtũmĩa inengo syoo kwĩmanthĩa ũkwati. Ũu nesa CBC na kĩndũ kĩu tũweta kya skills nĩ intermarried. Ũkethĩa kambwa we wĩ mũndũ wa makanika, kana wĩ mũndũ wa mĩveleki, na Ngai nĩakũmbie wĩ mũndũ wa mĩveleki, ũkatry line ĩngĩ wĩthĩa ndĩetonyeka nũndũ akili yaku, kana talent yaku, kana wendi waku wa ngoo wĩ ngalĩkonĩ ya ujuzi. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa sukulunĩ wa Mũmbũnĩ Engineering, kauntinĩ ya Masakũ. Na twĩ o kĩsomonĩ, nzika ĩyo nĩ sya kũkĩlya kĩsomo na kwĩka nesa kwa masukulu ma sekondalĩ kauntinĩ ya Mombasa. Gavana Abdul Somad Nasir easya kana nĩwĩkĩte mawalany'o kĩvathũkany'o ma kwona kana amanyĩw'a nĩmeethĩwa na ĩvinda ĩseo ya kũsoma. Aineena kavindanĩ kala ũkũnenganae bursary ungu wa walany'o wake wa No Child Left Behind, ũla ũvanĩĩwe kũĩkĩĩthya kana kĩla kana nĩkakwata kĩsomo. Gavana Nasir ũte na bursary ithi nĩwambĩĩie walany'o wa scholarship, ũla ũkũĩkĩĩthya kana syana imwe nĩsyakwata ndĩvi syonthe sya sukulu sya sekondalĩ. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Onena kavindanĩ kala watwaisye ĩseso ya kũvingũa waanĩa wa ilovia sya bursaries, na ĩla ũvatisĩte No Child Left Behind program, ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Nassir, nĩwaweta kana serikali ya kaunti ĩĩ ta ĩkĩĩte mĩtalatala ĩla yaĩle ya kũĩkĩĩthya kĩsomo kaunti ĩĩ nĩkĩendeea o nesa. Kila shule katika Mombasa hii ya umma, tumechukua vijana wanne kutoka kila shule, na shule ambao ni mix wamechukuliwa watoto wa kiume wawili, wa kike wawili. Tena tukasema ya kuwa tunataka wale ambao hali zao ni dhaifu, lakini vijana wenye bidii. Tukachukua kila shule watoto wanne. Serikali yao ya county inawasimamia full scholarship vijana wote wanne kwa muda wa miaka 4. mpaka wamalize. Na Mungu atatujalia tukiingia muhula wa pili, tunaendelea na wao waendelee wasome university. Nikimaliza mi kuwa gavana, najua ya kuwa nimetoa madaktari elfu kadhaa, ma-architects na mengine. Kwĩsĩla ĩsesonĩ yĩĩ, amanyĩw'a ma sekondalĩ nĩmeũtetheka na kĩsomo kya mana kya sekondalĩ. Na mimi nataka nikuambie gavana, kina mama nyumbani, wazazi, leo nina imani watakuombea dua kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya hawa watoto ambao umekuja kuwekea mkono. Now, sir, your love for education is unmatched. I've been across this country and I've not seen a county where a governor supports education the way you do. Mradi huu ulifahamika kama mentorship, ambapo wanajenzi katika shule hii tuliweza kuwasili shuleni tukisoma huko tunalipwa kana kwamba tunaishi sehemu za Ujerumani. Mũyumbe wa Likoni Mishi Mboko nake nĩwamathuthya amanyĩw'a mekĩe vitii masomonĩ moo. Tunaenda shule, unapata wale wameregister watoto ni 192, lakini unapata out of 192 there was one case in a certain school, 45 of them hawa attend classes. Wameregister, lakini they don't attend classes. Lakini siku ya mtihani wanakuja kufanya mtihani, na hiyo ndio sababu wanafanya mtihani na wanatupatia mareki, na wakasema one of the reason it is absenteeism. So hii absenteeism, changamoto moja ilikuwa ni school fees. Today you have two bursaries and maybe you'll have three bursaries. Ya Abdulswamad Sharif Nassir, gavana, imekuja direct at your doorstep. Haina kusema, "Oh, mama yangu hakuweza, mimi sijui sikuweza kuiaccess, sijui nini." Gavana ameileta mpaka kwenye shule yako. Do you have a reason? Asanteni sana, nawapenda mno. Ũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Tũilekany'a na kĩsomo, tũlike mũvĩanĩ wa ũiiti, vala ngwatanĩo sya kũkita mavata ma athũkũmi ma ũiiti ilinikinĩ, kana Kenya Union of Clinical Officers na Kenya Clinical Officers Association, yu syenda minista mũvĩanĩ wa ũiiti Mũwandu Susan Nakhumicha etanũkany'e na angangany'a na alũsani ala maendee kũlikĩĩla ũũngamĩi, ũtongoi na kwonzya ũthũkũmi mũvĩanĩ wa ũiiti silikalĩnĩ ĩĩ nzaũ, o tondũ maneekaa silikalĩnĩ mbĩtu. Kwĩanana na ngwatanĩo ĩĩ nĩ kana angangany'a aa nĩmo manavalaanisye kĩnandũ kya NHIF, na oyu mew'a meavinyĩĩe mũno kĩnandũnĩ kyeũ kya SHIF, na nĩmaendee kũomboa sekta ingĩ ta KEMSA na kũvalaany'a ũtongoi ngavanĩ kĩvathũkany'o sya mũvĩa wa ũiiti, na no nginya maũngamw'e kũtanathũka. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Ngwatanĩo ii sya athũkũmi ma ũiiti ilinikinĩ syĩweta ve na maonzu maingĩ makũnũĩte metho kĩeleelo kĩla kĩendee kya silikalĩ kya kũlũngalya sekta ya ũiiti. Ethĩwa mavinya manene ma angangany'a ala matwĩe myaka kũthi myaka mũvĩanĩ wa ũiiti mayĩthĩwa mbee maiminanwa namo nĩ silikalĩ. This cartel, if you don't align to their interest, they consume you. And we know they consumed the previous PS for the Department of Professional Standards and Public Health. They ensure that it's either the leadership that comes into the ministry sings their tune. If you don't, they misadvise, they bring up issues, they ensure that you are removed from that office. Na tumesema pia, kama waziri anataka tumwambie waziwazi chenye tunaongelea, atuite, tutamwambia. Kwa sababu ni mambo yanajulikana. Ingĩ syĩweta angangany'a nĩmo mavalũkya mwĩano wa kĩnandũ kya ũiiti kya awanda kya NHIF, na nomo yu meenda kũsiĩĩa kũendeea kwa Social Health Insurance Fund, SHIF, na minista mũvĩanĩ ũũ Mwandu Susan Nakhumicha nĩwaĩlĩte kũminana namo ya mbee na ya mwiso no kana sekta ya ũiiti yaĩle. The other time, you remember, we came here and we said that NHIF at some point was actually being controlled and decisions were being made outside the NHIF because of this cartel. Tulikuwa tumepigana sana na tukabadilisha ile sheria ya NHIF kuweza kuwaondoa, na tumeona kwa hii ingine inaitwa SHIF wanarudisha kichwa, na sisi tunasema tutapigana na hatutalala. Tutahakikisha katika hiyo wizara ule uongozi uko lazima ulingane na wale watu na zile profession ambazo zinafanya kazi kwa sekta ya afya. Nĩ mawomboku ala methĩĩtwe maikũsĩwa mũvĩanĩ wa ũnyaĩĩkya wa ndawa KEMSA, ũla ngwatanĩo ii syũweta maetetwe no angangany'a aa, na ala kwĩsĩla mavinya manene mevunĩlile na malũmya mbwaa syoo mũvĩanĩ wa ũiiti. Na oyu o na nĩmo meũtaa minista ũndũ wa kũandĩkana mũvĩanĩ ũũ na kũaany'a myanya ya mawĩa ngavanĩ sya mũvĩa ũno wa ũiiti. They have extended their tentacles even to other institutions concerned with health. They decide which drug is stocked in KEMSA. Na sisi kama wananchi wazalendo na viongozi katika sekta ya afya, lazima tutoe matamshi yetu kurekebisha serikali wanapokuwa wamepotoka. Na wasiposikiza, nafikiri kwamba kisheria, nchi yetu ambayo inaongozwa na sheria, tuna namna ingine ya kuweza kutafuta majibu kwa haya maswala. Solidarity forever. Na yu ngwatanĩo ii syĩweta ve na kĩko kingĩ mũvĩanĩ ũũ wa ũiiti, na ethĩwa wĩtano woo ũyĩthukĩĩw'a nthĩnĩ wa mĩthenya 14 yũkĩte, nĩmeyumĩlya kũtangaasĩa wanda angangany'a ano na ala methĩĩtwe maitũnganĩte na wendi wa vamwe, o ũndũ ũmwe na vitii wa silikalĩ kũkũna vasi maũndũ ma ũiiti va Kenya. Tunayo ile scheme of service ambaye ina establish position za clinical officers. Hawajaiangazia ama kuitilia maanani wanapokuwa wakitengeneza hii organogram. Na kwa sababu hiyo, wameweza kutoa ile directorate ya clinical services na kuilete chini ikawa division ambayo sisi hatukubaliani nayo. For the good of the ministry and also to bring harmony, let it be stopped and stakeholders to be called upon and let them make their contribution as it has always happened. Vilingi wa maũvoo kuma va mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũisonga na mbee, mũvĩa ũla ũthĩnĩkĩaa maũndũ ma kũsũvĩa kĩthĩo kya mbaĩ kĩvathũkany'o vamwe na kũia maũvoo ma vata ma ũlilikano wa kĩthĩo, National Museums of Kenya, nũtwaĩĩsye walany'o wa kũandĩkĩthya na kwĩkĩa nthĩnĩ wa mĩtandao ya kĩ-ũmũnthĩ syĩndũ ila iseũvaw'a nĩ mbaĩ kĩvathũkany'o vaa Kenya kĩeleelonĩ kya kũthoosya kĩthĩo na syĩndũ sya mbaĩ ĩsu nthĩ sya nza kũtetheesya kũkĩlya ũkwati wa nthĩ ya Kenya. Ũu nĩ kwatĩte na ovisa mũnene wa mũvĩa ũũ mũwandu, Professor Mary Gikungu, o tondũ mũandĩki witũ Daniel Mongela ũkũelesya. Aineena na andĩki ma maũvoo vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ ĩtina wa kĩkalo kĩ mwanya na nzama ya mũvĩa ũũ ũla ũtwaĩĩsye walany'o wa kũandĩkĩthya maũndũ ma kĩthĩo ala matwaĩĩawa mbaĩnĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya, ovisaa ũũ mũnene wa mũvĩa ũũ, Professor Mary Gikungu, nĩwaelesya kana ĩseso yĩĩ ĩvanĩĩwe kũthoosya na kũvingũa soko ya syĩndũ ila iseũvaw'a nĩ mbaĩ kĩvathũkany'o kwa nthĩ sya nza, o ũndũ ũmwe na kũlũlũmĩĩlya kĩthĩo na kũĩkĩĩthya kana kĩinakw'a na nzyawa sya ĩvinda yũkĩte kwĩtha itonya kũmanya kĩthĩo kyoo. This particular project aims to document the indigenous knowledge in all our counties, 47. And at the moment, the project is undertaking phase one, and the project team, together with all the collaborating institutions, have been able to digitize indigenous knowledge in nine counties. After digitizing all the intellectual assets, the next step is to see what products can we make from those particular assets, and that is the main goal of this workshop. Because at the end of the day, we want to have our communities benefit from the indigenous knowledge and also drive cottage industries within our counties. So we are here to make sure that all the institutions that have shown interest in this particular project are represented, because these intellectual assets do not belong to National Museums of Kenya, they belong to the country and they belong to all Kenyan institutions. Nĩ ndeto ila syakwatwa mbau nĩ Peter Maundu, ũla nake no ovisaa mũvĩanĩ ũsu wa National Museum of Kenya, ũla nake waelesya kana walany'o ũvanĩĩwe kũtetheesya mbaĩ kĩvathũkany'o kũendeea na ũkwata ũkwati na kũtanĩa kĩthĩo kyoo. Kĩĩ tamina kũandĩkĩthya na tamina kwosa ũvoo ũyũ na wĩ nthĩnĩ wa kompyuta. Yu ũmũnthĩ, kĩeleelo kya ũmũnthĩ nĩ kũkunĩkĩla kana kũpangĩlĩa mũvango wa kĩla kĩkolanĩtw'e nĩ kyaũ, na tũtonya kwongeleela ĩla yĩtawa thamana ata. Yu, for example, kana kwa mfano, etha ve ũvoo wa mboka ũkolanĩtw'e, nĩ mboka syĩkũ, sitonya kwĩthwa syongelelwa value na iteita tĩte o kũũ Kenya, kana tĩsisye andũ ala matonya kũũa nthĩ sya nza. Na ti mboka syoka, nengĩ nĩ malĩu maitũ, na syĩndũ ila ingĩ nĩwetie o ta ndawa sitũ sya kĩthĩo. Nthĩ mbingĩ sya nza ta nthĩ ya China kana India, ona Brazil, ikwatĩte vaita mwingĩ mũno nũndũ wa ũkunĩkĩla syĩndũ isi syoo sya kĩthĩo syatiiwe. Lakini ithyĩ nũndũ wa kwĩthwa tatw'ĩka ataalamu mũno vyũ, tatia kĩthĩo kitũ, na tatia wesa ĩthĩa yu maendeleo ala tĩtonya kwĩthwa namo, tĩitonya ũthi mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka. Na yu nĩ silikalĩ yitũ nĩyonie nũseo tĩsyoke o ĩtina kidogo tĩkunĩkĩle kĩla tatiie, wĩsa ĩthĩa nĩ ta kĩtũmĩa kĩete maendeeo kwa mĩtũkĩ. Nĩ syĩkalo ila maendee na ũtwaĩĩsya kauntinĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya, na kwosany'a ũvoo ũũkonĩa kĩthĩo ũla yu wĩkwĩtha ndwĩkĩwa mĩtandaonĩ ya kĩ-ũmũnthĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Na tũilekany'a ĩndĩ na maũndũ makonetye kĩthĩo, mũndũi Mũloka Mende ngalĩkonĩ ya woni wa mĩlatĩ ya kũsũvĩa kĩw'ũ aĩtye kana Mister Maleti nĩwenzie ndovoi e vamwe na Mũtũa na Silanga vamwe na mĩvango ya, na nũndũ wa siasa ndovoi imwe ta Kangundo, Mbilinĩ, Mavindu nĩyaũngamie, mĩveleki na sola nĩsyooyiwe, na ĩndĩ asya menzie na matia. Kĩngĩ nĩ kana nĩkĩ mataũa kĩsio kya kĩwanza kĩu na kaunti yĩ na mbesa? Ĩndĩ Mũloka Mende kuma Kangundo akũlĩtye ta ũũ, na tũisisya ĩndĩ maũvoo makonetye ũneeni wa Ruto na Martha Koome. Ĩndĩ Sami kuma Motha ũkũlĩtye Mũtongoi TV, nye ta Mũkamba, Martha Koome ndaketĩkĩle kũneenany'a na Ruto ekĩwe mũvukonĩ, koti wa nyũmba ũtiliwe na akasya, kana ũtilwe, na akasya nĩ mũkũnga. Sami kuma Motha. Na ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ mawoni ma amwe ma asyaĩĩsya maitũ, na ĩndĩ nĩtũmanengete ndaĩa. Kũvikĩa vu twamba kwosa o ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Inengo nĩ kĩvathũkany'o, na kĩnengo kya mũndũ nĩ kyake. Ũseo wa kĩnengo nĩ kana nĩ kĩndũ mũndũ ũsyawa nakyo, na ti ũndũ wosawa kĩlasinĩ. Ĩngĩ mũseo twakomana nthĩnĩ wa kĩlungu kya inengo, twĩkwatĩanĩa na mũtwaĩsya wa syathĩ na mũthekany'a. Chini, twende chini, juu kidogo, juu kidogo, twende, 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 twende. Nĩũkũvundĩasya ũtw'ĩkĩe kau. You apart from passing way, you know, andũ angĩ sio nũndũ na ingĩ mena syĩndũ ingĩ nasyo ndona kwitũmĩa. Mũndũ wĩna kĩnengo akakosa mũndũ wa ũmũkwata mbau nĩ kwa kana akalea kumĩla. Twĩna mũrembo ũmwe ũla wĩna kĩnengo kya kwanakavya syĩndũ sya nyũmba kana interior deco. Kekĩo vau mbee alafu ĩka solo. Ũmũnthĩ tũkwatĩanĩe na producer wa mbathi before wamba ũthi sukulu. Nĩ kĩndũ weesĩ, weka. Nĩ kĩndũ neesĩ. Nĩ kĩndũ weesĩ. Nĩ kĩndũ neesĩ. Yu nĩ sukulu yu. Mambundĩasya kĩndũ kĩla nĩsĩ. Ye nĩ ta kũ confirm kĩla nĩsĩ kana nĩ kyaw'o. Wĩ sawa. Wĩ sawa vyũ. Ithyĩ vaa Mũtongoi TV nĩtwĩyumĩtye kũkwata inengo kĩvathũkany'o kw'oko na kũsyumĩlya. Nĩ comedian na nĩ dancer na nĩ MC. Komana na Betty Wambua kĩlungunĩ kya Inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna yu va wĩthaa ne kũ establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ngoo yĩsaa kĩyenda, na vai kĩndũ kĩ mũyo ta mũndũ kwendwa nĩ mũndũ ũla ũmwendete. Na ĩndĩ Mũkamba wa tene aisye atĩĩ, kana maembe me kyondonĩ kĩmwe mailea ũkungusana. Na nũndũ ithyĩ twĩ andũ ma ũtukũ, yu vaa tũkethaa twĩneenanĩsya maũndũ ma mũtĩa wa kĩtandanĩ, na tũimanya kyo nĩ kyaũ kĩla Adamu woonie vala ve Eve, nĩ kenda asya kana ko nĩ kombe. Na ĩndĩ twĩsisya nĩ kyaũ wendo ũlikĩte kĩtoo. Yu kwatania nakwa Ann Kezia Mũtheu kana Star Mwene nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ngũnũ vaa Mũtongoi FM. Nĩ kuma kĩla wa kwambĩlĩlya nginya mũthenyanĩ wa Wakatano, nĩ mwendonĩ wa saa 4 sya wĩonĩ mbaka vaĩ saa mina kwĩlilika saa 7 sya ũtukũ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ngũnũ vaa Mũtongoi FM, ngwatanĩo yĩ ya Mũkamba. Ona nekala myaka vakuvĩ 100 ta kalondu wa ngũkũ, kana ndingo wela ninye ndiko. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza tune. Psalms chapter 119 verse 105. Your word is a light for my feet, ever shining on my way. I have made an oath and kept it, to be guided by your upright decisions. I am greatly troubled. O Lord, give me life in keeping your word. Amen. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza. Are you paying your Zuku bill using mobile money? Well, let's have a look. If you're using M-Pesa, go to M-Pesa menu on your phone, select Pay Bill option, enter business number 320320, enter the name Zuku, followed by your account number. Key in the amount followed by your M-Pesa PIN and send. If you're using Airtel Money, go to Airtel Money option on your phone, select Make Payments, select Pay Bill option followed by Other. Enter Zuku name as Zuku CATV for fiber users and Zuku Sat for satellite users. Enter amount followed by your PIN number and send. For reference, enter your Zuku account number. For both payment options, you'll receive an SMS and email confirmation from Zuku. Zuku. Life got better. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya na nĩnaũthokya. Ũtalo mũnene wa ene nthĩ kwĩ ĩyoo nũtwaĩĩsye mĩatĩanĩo ya mũuo kũsukumĩĩa silikalĩ kwĩka mawalyũku ĩseso ya kũany'a kĩtheka kya Mwea Settlement Scheme yĩla yatwaĩwe mwakanĩ wa 2016. Ene nthĩ aa nĩmavikisye mawendekethyo moo kwa mũnini wa County Commissioner wa kĩsio kya Karaba, kaunti ya Mwea, ĩtina woo kũkwata nzeke sya kana mũvĩa wa itheka kwĩsĩla ovisi wa Kiritiri nĩwambĩĩisye kũnengane mavalũa ma plot mbee wa manyungunyĩsyo moo ala mevo kwamba kũthĩnĩkĩwa. MCA wa Makĩva, Philip Nzangi, yu ekũlya silikalĩ nene ĩlikĩĩle kũmina thĩna ũũ nĩ kana kũsiĩĩa ithokoo ta ila syakũsĩĩwe mwakanĩ wa 2018, vala mwanake ũmwe watiwe nĩ thayũ na ũngĩ akwata maũmĩsye mai ma kĩsasi na kwonzya mwĩĩ wake. Ben Mũsaũ ena maũvoo mbeange. Ene nthĩ kuma sub-kauntinĩ ya Mwea Mbeere ya Ĩtheo nĩmavikie na kwĩtha maitwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo nginya ovisinĩ wa mũnini wa County Commissioner kĩsionĩ kya Karaba nĩ kana kũnengane maũnyung'unyĩsyo moo ĩũlũ wa kĩla mewete ta ũai mũthũku wa kĩthaka kya Mwea Settlement Scheme. Mwea Settlement Scheme, tuko hapo, tutazaa sana na tutaishi hapo milele daima. Hiyo ya kwanza. Ombi la pili. Ombi la pili, sisi ni wapiga kura kama watu wale wengine. Tulipeana kura kwa President, Rais, tukapea chama cha UDA na tukamaliza maneno. Na huu si wakati wa siasa, huu si wakati wa kudhalilishana, ni wakati wa maendeleo. Na hatutaki kilio Mwea Settlement Scheme, tunataka tupewe bursary za watoto, tunataka tutengenezewe manjia, maana huko ni kwetu na hatubanduki kamwe. Maineena kavindanĩ ka kũnengana maũnyung'unyĩsyo aya, ene nthĩ aya mewete ta mavingĩiwe nza nthĩnĩ wa ĩseso ya kũaa kĩtheka kĩĩ, namo meenda maendeeo nĩ kwĩtha itheka ila syĩ kĩsionĩ kĩĩ syĩ na ene. Huwezi kupewa title na hujui mahali unaenda na haujui mahali unaweza kupeleka hiyo title. Ati upewe title, uende ukaonyeshe shamba yako mahali iko. Na mahali unaletwa ni kwangu. Mimi nitaenda wapi kama mwananchi wa Kenya? Hii shamba ya Mwea ukiangalia imefanyiwa maendeleo na watu wanajulikana na serikali wameishi. Sababu ukienda utapata mashule, iko polling station, iko maassistant chief. Kwa hivyo serikali inajua huko kunaishi watu. O ĩngĩ, ene nthĩ aya meweta ala manengiwe taito ithi ta matesĩ ithaka syoo vala syĩ, nĩkwĩtha ĩseso yĩĩ yaĩ na ũthũku na yĩyaĩ na ũthei, na no nginya silikalĩ ĩsyokee ũai wa kĩtheka kĩĩ nĩkwĩtha kyaaiwe naĩ. We seek the position of the government on this matter. And we want to ask the government to move swiftly and solve this problem, so that now the politics surrounding this issue and the fears that our people are going through can come to an end. The local leadership is ready, and we shall be able to solve this problem even in a record 2 months. The only issue is we keep off the interest of whoever it is and take the interest of the common mwananchi that is living there. We shall continue developing. As we wait for the government to give us ownership documents, not to please us, because it is our right, but because it is a right that has been denied for many years. And if government does that, the people of Mwea sub-county are hardworking. The economy of this sub-county shall be the best in this county, and we shall be the people that are going to feed this county and other counties. Nake mũnini wa County Commissioner kĩsionĩ kĩĩ, Florinda Nthiga, nĩwaweta kana maũnyung'unyĩsyo moo ta mekwĩthĩwa mayĩthukĩĩw'a na kũnenga livoti ĩla yaĩlĩte. Tutakaa chini, tujaribu kuangalia hiyo kitabu na tuone the necessary agencies, zile ofisi tunafaa kupeleka hizi barua, tunafaa kupeleka your complaints, ndio mpate suluhisho. Na ndio kila mtu asikie ako nyumbani na ako Kenya na yeye ni Mkenya imara. Tuko pamoja. Mmesema kuhusu kitu inaitwa Land Board. Land Board ni kweli ilikuwa ifanyiwe uapisho on 11th. Hiyo haikufanyika, lakini DC anaendelea kufuata, na sitting ya kwanza ilifaa kukua leo ya Land Board na ilifaa kufanyiwa hapa kwa DC, lakini unajua hawawezi fanya kabla hawajachukua oath. Tuko pamoja, lazima waapishwe ndo waanze kufanya kazi. Na hiyo si kazi ya DC, hiyo ni kazi inafanyikanga huko kwa kotini, but bado DC anafuatilia na nawahakikishia muda usiokuwa mrefu sana tutakuwa na Land Board hapa kwetu. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mosau. Mũnene wa mĩao Justin Muturi kĩokonĩ kya ũmũnthĩ nũtongoisye komitii ĩla ĩkũkunĩkĩla ũseũvya wa livoti mbĩthĩanu ya silikalĩ ya Kenya Kwanza kwĩsĩla kũtũmĩa mũtandao wa matukũ aa, beta, vamwe na ũthũkũmi wa mwaka wa 2023, 2024, na ĩngĩ nĩwĩthĩiwe na nzama ya mĩvĩa ya kĩvathũkany'o ovisinĩ wake Ilovi. Komitii ĩĩ na ĩla yolotete kĩla silikalĩ yĩthĩĩtwe ĩyĩka na mawĩsĩlo ala mamekũmbĩlĩte kũvikĩĩa vau, nĩyetie vamwe aũngamĩi kuma mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o ta Moses Kuria, PS Veronica Nduva, PS Amos Gathecha, PS Aurelia Rono, na mũneeni wa silikalĩ Isaac Mwaura. Kwĩyumya kwa komitii ĩĩ vamwe na mũvĩa ĩĩ nĩ wonany'o wa ũndũ silikalĩ yĩyumĩtye kũũelewa ũthũkũmi wayo na kũete mawalyũku maĩlu ungu wa silikalĩ ya Kenya Kwanza. The age of a case is from the date it was filed. Yeah, so, but They just, it is under EU. They Tũisonga na mbee, mũnene wa maminista Musalia Mudavadi nĩwaĩkĩĩthya kwĩyumya kwa nthĩ ya Kenya kũthũkũmana na nthĩ syonthe sya ĩlembeta ya umĩlonĩ wa sua kĩthitonĩ kya kũmyaĩlya ngwatanĩo ĩĩ. Mudavadi, ũla ĩngĩ nĩ minista wa maũndũ ma nza, Foreign and Diaspora Affairs, nĩwasya kana nthĩ ii nĩsyaĩlĩte kũthũkũma kwa vamwe iisũanĩa mwolooto woo kũĩkĩĩthya ĩlembeta yĩĩ yĩendee nesa na mũuo, kwĩanĩwa kwingĩ na yĩna ũũmwe wa kĩũteti nĩ kana ũũmwe wonekane. Musalia aneena ndeto ii yĩla eĩkomanĩte na Doctor January Makamba ũmbanonĩ ũla wĩsĩkĩe ta Non-Aligned Movement, NAM, ũla waendeea Kampala, nthĩ ya Uganda.